Elle est décédée et est partie dans les cieux. Elle reste en union, communion, avec son être d'amour, son amoureux. Des étincelles filantes et des rayons de lumière. Oh, c'est beau et splendide, resplendissant comme du verre. Et à travers le lointain proche, je te perçois, et toi, tu me vois. Je murmure et ma vibration résonne, d'en haut jusqu'en bas, ça sonne et chantonne. Entre les anges, mon chant s'imbibe des frissonnements du ciel et se pose dans ton cœur, frémissant d'émotion en douceur de miel. Dans la joie séraphique et modeste, dans le silence profond de l'élévation céleste. Oh ma chérie, te lire et t'écouter me touche, semblable à une flèche qui ébranlerait ma bouche. Parce que tu es toujours là, je peux subsister en l'état, vivre au-delà du monde, dans une ronde qui fronde, dans l'esprit du suprême, au son du requiem. Je ressens l'amour avec un grand A, en haut comme en bas. Je ressens l'amour avec un grand A. J'en frissonne. Ça résonne. Ça résonne. Goûter à ce bonheur divin, sain et sans fin, écarte toute peur terrestre qui nous séquestre. Ici l'harmonie est sublimement sublime, à la pointe de la cime, la beauté nous emporte de la sorte vers la porte, au-delà des escaliers les plus éminents, loin des continents. Palpite à ton attente, frissonnante. Lorsque tu seras là, dans cette trace en rosace, je lui rendrai grâce, lui le très haut, le très très haut. Très cher, lorsque mon heure approchera, je lui rendrai grâce à mon tour. Un jour,
Oh oui, mon amour, un jour. Pendant ce temps, je savoure les fleurs, les torrents et toute la nature. Tintinabulant en écriture de peinture. Je parcours les saisons et découvre les couleurs chatoyantes, brillantes en puissance. Je déguste les fruits et colore le ciel, me rassasie en bonté sur le sentier et le rocher qui mène vers les oiseaux et extra-haut, vers le Très-Haut. Y a-t-il de la place pour moi? Dis-moi, ma très très chère. Je t'écoute dans la lumière. Y a-t-il de la place pour moi? Dis-moi, ma très très chère. Je t'écoute dans la lumière. Mon désir dans l'avenir, et je t'attends silencieusement, longuement et paisiblement. En ce lieu, tout est tressaillant et sans bruit, dans le mystère éternel. C'est une réelle belle nouvelle au couronnement de cette échelle. Tu sais, mon chéri, tout s'incarne dans une autre nomenclature. C'est comme la verdure pure en reliure. Contemple la rigole du ruisselet rouge. Elle se métamorphose et repose en grandiose virtuose, sans même que nous puissions pétrir ni modeler sa naissante refonte. Tel un conte qu'on monte et raconte. Ici, tout est dans le silence des âmes recueillies après une vie remplie d'énergie. Les cœurs ouvrent les yeux lorsqu'une scintillation les réchauffe et pétille. Loin de la ville, loin du domicile volatile, en ce lieu, c'est profondément calme, dans la lumière des cieux blancs, en mouvement élevant. Ma chérie, ta voix vibrante déploie la voix du chemin. Je t'aime et tu le sais, oh oui, combien. Ton mystère m'aimante vers les nuages roses et les oiseaux lumineux du paradis gazouillent en prose. Je cherche et je trouverai, dans la crèche je me ressourcerai. Entre-temps, l'acceptation est une soumission, telle une maison en construction, une sagesse qui me caresse, une promesse enchanteresse. Et ma patience s'anime au son des pépiments des tourtereaux, proche du ruisseau et du beau. Je suis en confiance dense et intense. Je sais que lorsque l'heure aura sonné, carillonné, éclaironné,
tu regarderas mon geste et je te rejoindrai dans les cieux célestes. Je t'aime, ma chérie, écoute ma voix vivante. Je t'aime, écoute ma voix tremblotante, retentissante et perçante. Elle referma les yeux en prière et lui guigna la lune, soleil de l'âme.